fimmtudagurinn 2. maí. Það eru 4 dagar í leik og það er ekki margt sem bendir til þess að fimmtudagurinn sé hefjast. KL-ið að æfa þarna í bak við okkur. Það eru flestir dúðaðir með húfur og vettlinga. Völlurinn gulur. Hann hæðóttur og eins og segja, það ekki margt sem bendir til þess að fimmtudagurinn byrja, en hún byrjar á mánudaginn. Eins og sig og Lúlli hafa verið óðað henn að gera og græja upp, skiltin eru klár. Arnar Kaiser og Egill Siðlaus eiga eftir að strika völlin. Þannig að það verður allt klárt og vonandi að veðrið þarf að batna. Sjáumst á mánudaginn. Ægjöldar, þið voru að æfa í snjókomu. Hvernig kannski málum þessu dagana, hvernig er völlun og hvernig er grasið og hvernig er fílingurinn? Já, það bara mjög fínt. Kannski aðeins verðin að vera fyrir það. Ég meni hitti fyrir að voru fyrst fyrir fresta held ég um einn eða tvo daga. Þannig að við erum alveg vanir að það gerist einstaklega sinn. Þetta er bróðar að væla. Já, þetta er allt í góð. Það er alltaf vont smá hvað einu þar vikur voru og svo voru þetta bara komið. Já. Og gekkur þú mjög vel unnum að það sjöleiki rauð og svo kom smá bakstand, ekki stressið verið það? Við erum bara að vinna í þeim hlutum og ákveðna við erum bjöllur og vinna í okkur hluti sem við gátum lagað. Og hérna, stjarnan á mánudaginn, hvernig leggst það í þig? Hún leggst það í vel í mig. Bara reyna að fá mikið fólki á völlinn og stuðið að baki okkur og gera þetta alltaf saman í sumar. Við erum sjálft að eiga sterkan hóp í sumar og það er bara barn okkur einu stöð, þannig að það er gaman. Þannig að þú segir barn okkur stöð. Vörninn hefur svolítið svona rót á henni, heldur þú að þessi komið einhver svona festa hvernig það verður? Nei, ég vel ekki. Ekki það búið það ekki eitthvað? Nei, ég vel ekki hugmyndavegn, þess að ég var í hægri bakverði fyrir stuttu og nú er ég komin í miður en svo veit maður einhvern veginn að vera bæknum bara næst, þannig að ég held að ég er ekki við sem að hans ég búin ákveða. Eins og segir stjarnan mánudaginn, er eitthvað byrjar að pæla í því svona hvernig? Já, við erum alveg búin að vinna í því síðustu vikur hver sem spilar stöðuna, það kunna allir það sem það verkið sem að maður fær. Þannig að ég held að það sé allir búin að vera að vinna í þeim hlutum og við höfum verið að vinna í því á æfingum. Finnst þið ekki til að spila svona, myndi fólk mæta öllu sem ekki bara dúða sig? Jú, klálega, bara vera vel klæddur og fá sér svo eitthvað í hálfleik. Yes, takk. Ernes, það snjóar á okkur, svona í aðdraganda fyrstum þennar. Það er ekki samt bara vorfílingur og fílingur mönn? Það er alveg, þetta er svona fylgir íslensku vorinu, það kemur alltaf eitthvað kuldakast. Þannig að við erum svo sem vanir þessu og kippum okkur ekkert upp þetta. Ég man að fyrir 2011 tímabilið þá vorum við að taka einhver daginn fyrir leik og þá, eða hvort það hefur kynnt alltaf niður snjó á leikdag og það var allt hvítt, þannig að þetta hefur gerst áður, þannig að við erum látum okkur ekki bregða. Þú fari ekkert vont í síðuna eða skautlega, þetta er ekki þar ekki frost? Nei, ég er nú búinn að, maður er vel dúðaður á gervigrasinu sko, þannig að ég er ennþá í gervigrasskalanum, þetta við vinnum í kringum þetta. Já, nú vinnum við ekki það að við vinna sigur á undirbúrstíflur, ekki ekki gætt að máli, en við vinnum sjöld ekki rauð og svo smá svona baksla, tveir tapleikir, það er ekkert stress eða panik hjá. Nei, eins og segir sjöld ekki rauð sem við vinnum og síðan missum við ágætlega að spila leik úr höndunum á móti Breiðablik með síðustu spilni hálfleiksins þegar við fáum okkur slysalegt marka sem ég átti að gera betur og svo bara fellur sá sigur líka megin í baráttuleik, ekkert panik þar, FH-leikurinn var mjög slakur og það er ekkert hægt að afsaka það neitt fyrir ykkar, það er það getur gerst, ég meina liðið eiga slaka leiki og FH-liðið að hitta góðan dag líka og voru góður og en ég meina, til dæmis, ég minni á það að við töpuðum fyrir Fylki í undanúrslitum í lélegum leik 2011 í Lengjubikarnum og það hafði engin áhrif á okkur og ég meina að við munum hvernig það allt saman fór, þannig að veist, þetta er engin ástæð til að rota, við rýfum okkur upp úr þessu og mætum klára til leiks á mánudaginn. Já, svona, þú ert maður að róta vörninni. Þú kannski hefur einhver skoðuna í þannig síðan, en heldur þú að þú sé búin að festa fjóra fyrir mánudaginn þar? Ég held að hann hefur náttúrulega úr mörgum mönnum að velja í vörnina og búin að vera að prófa mikið.
Hann er örugglega komið með svona góða hugmynd hvernig hann ætlar að setja liðið upp á mánudaginn að Rúnar en ég sjálfur er ekki alveg viss um það. Ég meina maður kannski getur eitthvað tekið með af síðasta leik sem við spilum eins og uppstillingin var á móti AI. Það getur vel verið að það sé einhver vísir að byrjuna liði eða alltaf að varnar uppstillingu. En það er erfitt að segja, ég treysti mér ekki til að giska hverju byrja á mánudaginn. Og náttúrulega eins og frægt var og var smá látið yfir þessu undir lok síðast tímpils en búið að vera fínt fílingur í vetur, er ekki bara maður spyr alltaf hvernig leggst í þig og það, er ekki bara fílingur góður og svona stemningur? Jó, fílingurinn er mjög góður og það var svona að maður fann það strax um leið og við byrjuðum eins og leið og við hittumst í nóvember að hérna það var mikil stemning í hópnum og mikill kraftur í mannskapnum, við vorum hérna uppi að lyfta undir handleiðslu Markusar og hérna mikill kraftur í hópnum og við hefðum bara vilja byrja tímabilið strax af því að það var náttúrulega svona menn vorum óperaði munni eftir tímabilið eða hvernig tímabilið kláraðist og það var náttúrulega menn svona hálfskammast sín fyrir það. Þannig að það er mikill hugur í okkur að koma grimmir inn í þetta mót og hér henni bæta fyrir hvernig fór í fyrra. Til þess að það gangi þá þurfum við allt með okkur, við þurfum stemninguna með okkur, það þarf umgjörð og það þarf svona það þarf alltaf að haldast í hendur, við gerum þetta ekki einir, við þurfum að byggja um aðstoð allra káringa til þess að koma og hjálpa okkur í þessu verkefni og þessari baráttu sumara því að maður fann mjög augljósan mun á stemningunni og feelingnum í kringum allt í fyrra og hitt í fyrra, þess að 2012 var talsvöldu að ég var að öllu leiti spilamennskan ekki eins góð, umgjörðum ekki eins góð færi áhörendur og það er svona einhvern veginn þetta helst allt í hendur og það er svona rúlar að staða einhver bolti ef við byrjum að spila vel áhörendum mæta og stiga við bakið okkur hafa gaman á vellinum og við talum ekki með að miðjan hérna keyrir sig aftur í gang þá hérna er aldrei að vita hvað gerist og hvort það sé ekki eitthvað frábært í vændum. Vistu þið ekki þið mætti í stuðlum á mánudaginn, maður er ekki að dúða þessu bara upp og ég spila alltaf í stuðlum. Er það ekki? Já, það er það ekki.